Miss Lynn, ou'nn trouv linvanter fin 2003? Li dan ou bife, patron. Miss Lynn, li pa la, Miss Lynn. Ou'nn rod lor computer, patron? Miss Lynn, li pa lor computer, Miss Lynn. Li bizin dan bwat anba biro, patron. Miss Lynn, li pa anba latab, Miss Lynn. Trouve? Akoz sa mo ti pe dir ou servi WeSimplify. WeSimplify? Vini, mo explik ou. Si par exanp, koumsi kouma ou, ou konpagni ena enn trale dokiman, enn trale arsiv, e ou pa kone kot pou ramas sa bann dokiman la, be WeSimplify, se lasolision. Lerla mo vini, mo nek kit tou koumsa la mem? Exakteman. Lekip WeSimplify pou zis pran tou bann dokiman, klas li dan bann bwat e vinn depoz li dan zot antrepo la, kouma deryer la, hein. Lerla pa kone ki arive, zour mo vinn rod enn dokiman, li perdi. Pa pou ariv nanye de. Zot batiman an beton arme, ena kamera, sistem sekirite e ena antife. E anplis, zot pe inove ek zot sistem de scan and store. Scan and store? Wi, savedir se avan ki zot store bann dokiman la, zot scan bann dokiman la e ou kapav gagn li an soft copy lor hard disk, ou kapav gagn li lor ou server ou lor zot server. Wi, bien interesan. Me fer koumadir mo bizin enn dokiman aster. Me kouma mo vinn rekiper sa? Non, me li fasil. Swa ou send enn request par mail, ouswa ou vinn ranpli dokiman la sir plas. Me sa, ninport ki dimoun kapav ranpli enn dokiman dan mo plas, Miss Lynn. Wi, imazine dan lizie la ou. Bann la pou verifie signatir, pou gete si sa dimoun ki'nn send sa request la, si li lor authorized list. E twa la, tousala? Me se koumsi James Bond, kwa. E anplis de sa, si ou pou fer enn rapid retrieval, li pran mwins ki 20 minit. Sinon, li pou pran pa plis ki 2 zerdtan. E twa? Mo pe dir ou. Mo manti. Me mwa la anrezistre. Mwa la anrezistre. Mwa la anrezistre.